Asik. Ayo biar bareng nyanyi lagi. Kelompok Nyimas, biar seru, biar Milatnya seru, ayo. Baretnya dia gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia kan ku kagumi, aku sayang padamu. Ya buat WB nih, warung Babe disuruh maju katanya. Ayo, warung Babe disuruh maju semua katanya, biar happy, biar happy kita semuanya, semua bernyanyi. He, he, he. Asik, warung Babe mana? Warung Babe. Kita yang diharapin warung Babe. Ayo, semuanya. Ayo anak sanggar mau nyanyi di depan. He, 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 he. Aduh, apa gua menyangkut ini? Duh. Memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya, dia gagah perkasa, sangat menawan hati. Warung Babe mana warung Babe? Seluruh bangsaku, dia kan ku kagumi, dan aku cinta padamu. Asik, asik, asik. Hey, hey, ha, ha, ha. Oh indah sekali duduk di pinggir pantai, sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju. Ya buat anggota PP, ayo. Mana anggota PP? Ayo, ayo. Biar happy kita semua sore ini. Ayo PP bareng Sanggar Putra Jati. Ayo PP semua nyanyi. Anak PP, orang PP, ayo. Pemuda Pancasila, Bapak RT, Bapak RW yang ada, sama-sama. Ayo kita ke tengah bareng-bareng. Hey, hey. Asik, asik. Hey, anak PP. Hey, waduh ada HP-nya itu jatuh. Aduh. Oh indah sekali duduk di pinggir pantai. Pantai. Sambil ku Ayo orang PP. Ada goyangnya mana PP? si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya, dia gagah perkasa. Warung Babe. Menawan hati, Warung Babe kagak ada kemampuannya. bangsaku. Tuh lihat. Iya. Kagumi, Hey, hey, dan aku hey. cinta padamu. Sawerannya mana nih sawerannya? Cap. Hey, tuh lihat tuh. Hey, Oh indah sekali duduk di tepi pantai, asik. sambil ku dendangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng, lengkap dengan baretnya, dia gagah perkasa, sangat menawan hati. Iya buat hari persaudaraan untuk Bahar se-Indonesia. Terima kasih Bang Dilemo. Iya, udah ada. Iya, terima kasih. Tepuk tangan yang gemuruh.